Nitekano umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi mudahwema gukurikira ibiganiro n'amakuru tubagezaho iminsi yose kuri iyi mbonesha kure ya Hejuru TV. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweho twabateguriye ku igenekezo rya 23 kwezi k'umunani 2025, tukaba tugiye kugaruka ku biriko biravugwa cane mu gihugu c'u Burundi mu gisata ca politike c'ubutungane hamwe n'umutekano. Ntucikwe, hari vyinshi bigiye bitandukanye ugiye gukurikira. Reka rero tukuramutse wewe udukurikiye uri mu bice bitandukanye bigize intara uko hari zitanu zigize Burundi, bari mu bihugu bihana imbibe no Burundi. Mwese mutwumviriza turabaramukije, bari mu bice bitandukanye ku mugabane wa Afrika, mu gice c'ubuseruko, c'ubumanuko, c'uburengero hamwe n'uburaruko, n'abari ku migabane ya kure, ubwo harimwo Amerika, Aziya, Australia hamwe n'Uburaya. Mwese turazi ko mudahwema gukurikira ivyo dushikiriza. Numwanya rero tugiye kugaruka kwinyinyurana canke kutubagana hagati y'umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye n'umukenguza amateka Reveriyano Ndikuriyo. Ariko ubu haracarongoye umugambwe CNDD-FDD kubera amaronko kubijanye n'iyubahirizwa ry'amategeko mu madini. Tukaza kubigarukako, turaza kurabira hamwe ese ninde yoba yungukira mu guhonyanga amategeko y'igihugu hagati y'umukuru w'igihugu na Reveriyano Ndikuriyo. Hari ivyago vyashitse mu ishengero Ezebu vyoba biriko birategurwa canke vyimirije kuba muri Eglise Pentecote. Turaza kubirabira hamwe, tukibaza kandi niba urongoye ubundi canke urongoye igihugu muri iki gihe iyo barindi hagati ya Reveriyano Ndikuriyo w'umukenguza amateka na Perezida Evariste Ndayishimiye wa mukuru w'igihugu, ariko bose bahurikiye muri CNDD-FDD. Tubabwire ko rero manda ya Reveriyano Ndikuriyo muri CNDD-FDD yoba yaraheze kwigenekezo rya 25 kwezi kwa mbere 2025, ariko gushika iyi tariki tubashikiriza aya makuru na nubu aracari umunyabanga mukuru wo mugambwe CNDD-FDD. Harimo amabanga akomeye cane muza gukurikira muri aya amakuru. Niyo nkuru ya mbere tuza akugarukaho. Indi nkuru rero tuza kubabwira ku buryo burambuye n'urupfu n'iyicwa rya Colonel Dieudone Nduwantare. Turaza kubabwira rero uko vyoba vyagenze, aho yapfiriye n'urupfu rwiwe uko rwoba rwagenze, ariko kandi yoba yishwe. Turaza kugaruka kandi ku bihangange bimaze iminsi biriko birafungwa, aho habari mu gipolisi kandi bari bazwi ko bakomeye cane nka General de Brigade Bertin Gahungu ubu afungiwe mw'iperereza. Murabizi ko kandi no mu minsi iheze hari inkuru zavuzwe nyinshi cane zihagarikwa rya Colonel Moise Arakaza bataziranyeganyega, yari yaranyeganyeje Bururi ndetse no mu gisata c'iperereza, abantu rero bakaba bahora bamutinya. Turaza kurabira hamwe kandi niba ari amategeko mashasha hazanywe n'abashikiranganji bubu, dore ko rero muri manda y'abashikiranganji iheze atagihangange na kimwe coba acarakozwe. Ko vyose ni muri aya makuru hamwe n'ibindi twabateguriye, mukaza kubikurikira ku buryo burambuye. Fyonda subscribe canke sabone niba utari wafyonda, ko wibuke no kubisangiza bagenzabe kugira badacikwa n'amakuru yose tubashikiriza kuri imbonesha kuri ya Hejuru TV hamwe n'ibiganiro tubagezaho. Hari imirwi ibiri itandukanye muri CNDD-FDD. Hari abari mw'iragi rya Perezida Nkurunziza yitavye Imana muri 2020, hari abashigikiye kandi Perezida Evariste Ndayishimiye ari huyu. Hari umurwi rero ushigikiwe n'igihangange umupfasoni Angelina Ndayubaha, akaba rero n'umugore w'umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye. Hari umurwi ushigikiwe n'umukuru w'umugambwe w'inkona CNDD-FDD ku ruhande rumwe cane cane imbonera kure, ariko kandi hari igikenye mu makimbirane no guhonyanga amategeko agenga amadini mu Burundi mbere y'amatora yo muri 2027. Nkuko rero twagiye tubibabwira makuru twagiye turashikiriza, hari akajagari kamaze imyaka ishika kuri 3 muri Pentecote. Yaraheze n'imisi itari mike y'igihugu, akarere n'amakungu ni mu bihugu rero vyashinze mission Pentecotiste. Mu Burundi rero bariko barakurikirana hafi n'umwitwarariko ukomeye w'ibibazo vya Pentecote mu Burundi. Vyavuye rero no gucanamwo kw'abungere ba Pentecote bohejwe canke bahenzwe n'ibihangange vya CNDD-FDD
kubera inyungu za CNDD-FDD na Reveriyano Ndikuriwe ku giti ciwe. Muvyumvirize neza, mugiye kumvirizaho Reveriyano Ndikuriyo na Perezida Varisito Ndayishimiye afise aho bahurire muri ivyo bibazo vy'idini ya Pentecote. Tubibutse kandi ko kuva umugambwe CNDD-FDD dushitse ku butegetsi baciye bakina ikarata ya politike kuryanisha amashengero, kuyacamwe imigwi nk'uko bariko barabikora muri Pentecote. Ahandi naho rero bagaca bashinga n'utudumbidimbi tw'amadini yabo bakimika kuba abungere kandi bataratoranyijwe kuba abagabura ubutumwa bwiza, bakavanga ubutumwa na politike. Amategeko y'igihugu yemwe n'amadini agacaho nyangwa atacamira kandi ari CNDD-FDD nyene yayashinze, ariko ubu bakaba barayashize ku ruhande. Akamaramaza rero n'ivyo bariko barakora muri Pentecote. Hari abungere 15 barongoye amamisiyoni ya Pentecote, babiri gusa rudende nibo bakomoka mu bwoko bw'abatutsi. Amashengero 3 nayo kuri 15 niyo yubahirije amategeko agenga amashengero na kare ngo ufise umutwe muto aburinda uruguma. Biraboneka ko bamwe mu bayobozi ba Pentecote banyoshwe n'amacakubiri kubera kahise, abandi nabo bavanze iyobokamana n'ivyumviro vya politiki ya CNDD-FDD, amoko n'intara bariko barakoresha bacura nk'inyundo kugira babemere ku nguvu. Iyo nzira rero mbi yateye igihugu yatumye n'amaraso aseseka muri Eglise FCBU, ubu rero ikaba rirongowe na muramu wa Reveriyano Ndikuriyo. Abasavyi b'Imana nzima b'inzira karengane barishwe imbere y'amaso y'abategetsi, bari bicaye rero bariko barurira urukino rw'umupira. Ivyo bikaba rero vyarashikiye imbere n'ishengero ry'Abadiventiste mu Burundi, barakubiswe barafungwa, abandi baricwa, ubutegetsi bwa bunyoni burorera. Hari umurwi w'abungere 3 bariko barasya batazambaye kugira ishengero Pentecote n'ishiramwe CPBU babigira akazu kabo bwite. Nyuma yaho banigiye mu menshi utwigoro twakozwe n'umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye kugira atorere umuturamo ingorane ziri muri Pentecote, ariko bakaburizamwo iyo ntumbero y'umukuru w'igihugu. Wa mbere rero ni Reverend Pasteur Karenzo Charles w'Inyanzarake, wa kabiri ni Reverend Pasteur Nizigama Esloni w'Ikayogoro, ari kandi Pastor Hakizimana Nicolas yahoze arongoye CPBU. Abakurikiranira hafi rero ibiriko birabera muri Pentecote nk'uko ivyabona bitandukanye bivuga, bavuga ko umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye atangwa vise kuko ivyabaye kwa 12 kwezi k'umunani 2025 baramuvuguruje, aho akarwi k'abungere 4 harimo Esironi Nizigama, Nicola Hakizimana, Eliakimu Simbabawe, ubwo no muri Gihisha na Charles Karenzo baburizamwo ikoraniro ridasanzwe, biba akamezwe n'ingoma birijana, mbere n'urutonde rw'abitavye inama rugataburwa intumwa z'umushikiranganje zirorera rujumararirwa nk'umupfumu apfanywe n'umuntu. Mbere Reveriyano no Pasteur Eliakimu aranka gusinya kuri PV y'inama. Ivyo rero ni ivyemezo ko abashigikiye uruhande rwa Esironi Charles, Eliakimu Simbabawe na Nicola ari ibikomerezwa bivuga rikijana imbere ya President Varisito Ndayishimiye. Abo rero nibo bari ku muzi w'ivyago n'ivyaduka vyose biriko biracafuza leta y'u Burundi. Mukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye ishengero Pentecote mu Burundi, mu karere no mu makungu ku nyungu n'umwina wako karugwi kabo bantu kavuguruje mukuru w'igihugu bene murango babona. Igihugu cy'u Burundi rero n'akarere hamwe n'amakungu, ubwo harimo Ubusuwisi, Sweden na Norvege, baribaza igituma ubutegetsi bwa CNDD-FDD mu Burundi butagira ico bwubaha gushika naho bategura gusambura ishengero ry'Imana nk'uko babikoze muri SBU, kandi ubwo butegetsi nyene bwarashize Imana imbere, mbere ari nabwo bwashize ayo mategeko bariko barahonyanga. Ariko kandi ingingo ya 20 y'itegeko rigenga amadini iha ububasha umukuru w'igihugu biciye mu mushikiranganje ajejwe amadini gufata ingingo zose zikenewe ku neza n'inyungu y'igihugu n'abanyagihugu mu gukinga akajagari no gusubiza mu buryo ibintu amazi atararenga inkombe. Icibutso rero nuko byashutse mu makimbirane y'amatorero y'Abangirikani Adventiste, ubutegetsi ntibwishamaje bwafashe ikibazo mu ntoki, ibintu rero ntivyayangare ntibiyangara atacamira. Inzego z'igihugu rero zarahagurutse rinaco zijejwe gukinga no gusubiza ibintu mu buryo amazi atararenga inkombe. Bivvikana ko rero ubu nzego za leta zoca ziguma zisamaza iryo tegeko. Ni rimwe rero mu madini yose kuko ito kubahirizwa muri Pentecote nk'andi madini mu Burundi kuko atamwara n'ikinono. Nico kibazo rero abantu bibaza.
ivyo bituma rero kutumvira no kwigumura kuri leta kwabo bungere bigize ibinani bihagarara. Mw'ijuru hari Imana imwe, niko King Murundi avuga. Mu gihugu hariho umukuru w'igihugu umwe gusa, umwe nyene ni umukuru w'igihugu. Amategeko atanze agomba kubaho no gukurikizwa ku rugero rumwe ataguhingingimana kugira ngo mwumvikano mu madini n'ubumwe bw'abarundi bikomezwe mu gihugu. Ivyo rero nivyo biri hagati ya Varisito Ndayishimiye na Reveriyano Ndikuriyo w'umukenguzamateka ariko kandi akaba kirongoye muganga uri ku butegetsi CNDD-FDD mu gihe manda ye yahera kw'igenekerezo ya 25/0/2025. Hari inkuru twababwiye ko tuza kubashikiriza ku buryo burambuye, ni inkuru ya Colonel Dieudone Nduwantare n'uwundi Murundi nawe yiciye muri Zambia. Biriko birashikira abarundi baba muri Zambia biratera ubwoba. Kuwa mbere harishwe Ndayisaba Alex, kuwa gatatu mu gatondo haratowe ikiziga ca Ndayisenga Emery. Amakuru rero twari turonse nayo avuga ko hari igandagurya rwitwa Colonel Nduwantare. Dieudone nawe nyene avuga ko yishwe n'abagizi ba nabi hirya y'ejo kuwa kane, nawe nyene yiciwe muri Zambia. Kugeza ubu rero ntituraronka nido rijanye n'urwo rupfu, bise amakuru bagira nico baterera muri commentaire. Gusa rero abazi Colonel Dieudone Nduwantare bavuga ko yaheruka gukukuruka mu gipolisi c'u Burundi, bavuze ko rero yakoreye cane mu gipolisi c'Inyamiramabi, police judiciaire no mu kibuga c'indege ca Bujumbura. Muzi rero bakavuga ko yari umupolisi akundana cane, bose bakaba bashimika ku mutima mwiza wamuranga. Tukaba rero kuribonesha kure ya Hejuru TV duhojeje umuryango w'isi Colonel Dieudone Nduwantare, tukaza rero no kuza kubandanya gukora amatoza kugira ngo tubagezeho inkuru y'idonido ku rupfu rwa Colonel Dieudone Nduwantare nawe yiciwe muri Zambia. Hari vyinshi rero bigiye bitandukanye, ng'intwaro ni yayindi nyene, amabi abantu bakoze ntibigeze bayabazwa, ariko rero bariko bisanga mu bibanza barungitsemwo abandi benshi ku karenganyo. Amazina bise abandi niyo nyene bariko baritwa n'abansi b'igihugu, abansi b'u Burundi, abapuciste, abasuma n'abandi benshi rero uko barenganije abandi niko nyene bariko bararenganwa. Hagati aho rero ababashirayo nabo ntibibuka ko ejo haza ariyo nyene bazoba bari. General Ngiyobe Bunyoni ari mw'ibohero, Colonel Desire Uwamahoro ari mw'ibohero, Colonel Moise Arakaza bataziranyeganyega ari mw'ibohero, General de Brigade Bertin Gahungu ari mw'ibohero. Reka tubigaruke ko General de Brigade Bertin Gahungu afungiwe mw'iperereza. Iryo zina rero izina rizwi cane mu mabi menshi cane yaranze ubutegetsi bwa CNDD-FDD, yanarongoye n'iperereza mu gihugu hagati ariyo DDI, hagati ya Ruhuhuma na Munyonyo 2015. Giringo rero iperereza yishe ryanyuruje kandi ryaboreje n'igufa batari bake. Amasoko atandukanye yemeza ko General de Brigade Bertin Gahungu yaraye mu gasho k'iperereza hafi ya Cathédrale Regina Mundi, hamwe nyene ahuze yononera ubuzima bw'abandi, niho nawe afungiwe. Amakuru nyene akavuga ko n'abamugendanira bahagaritswe, bakaba nabo bararaye mu gasho kuri police judiciaire i Bujumbura. Bertin Gahungu rero akaba azwi mu mabi menshi cane, ariko President Ndayishimiye yasaze Bertin Gahungu arongoye police judiciaire muri Kigarama 2020. President Ndayishimiye yaradugije Bertin Gahungu ku ipete rya General de Brigade mu gipolisi. Mu mwaka rero wakurikiye, Bertin Gahungu yarungitswe gukorera mu buserukizi bw'u Burundi New York muri ONU. Muri 2023 umuhungu wa Bertin Gahungu yiga muri ISCAM Lieutenant Izere Paul Prinel yarahagaritswe n'iperereza, yagizwa ko ari mubisha umupfasoni Rizini irakoze mu Kamenge. Ifatwa rya Paul Prinel rero kana ryarababaje cane Bertin Gahungu, aridoga ko ivyo vyose vyabaye kubera yari kure y'igihugu, bundi ngo ntawari gukora ku muhungu wiwe. Muri Rusama 2025 General de Brigade Bertin Gahungu yaratumwe ko gutaha butarariye mu Burundi, agaruka adahejeje ikiringo ciwe. Misero yakurikiye ntari inyandiko nyinshi ku mbuga ngurukana bumenyi zigwanya ubutegetsi bwa President Ndayishimiye zivuga ko ari za Bertin Gahungu. Hari n'abamushira ko rero mu rubuga rwitwa Imbwa Itukura rwama rwamenya amabanga y'ubutegetsi ya President Ndayishimiye, azwi nk'umuntu kandi yagiye arakoresha imbuga ziri kwa yandi mazina kugira atukane kuri Twitter. Ivyo rero yagiye aragiriza nk'umutegetsi nyene, nawe uzi ko arivyo vyatumye Bertin Gahungu ahagarikwa. Ico bikoze Bertin Gahungu ari mu bo ubutegetsi bwa Ndayishimiye bwikeka rwose ko bwabugwanya bari mu nzego. Bertin Gahungu rero ngo yapakije Pacifique yanahazwe muri 2015. Kuwa 2026 ukwezi kwa 4 2015 mu gihe
Pacifique Ninahazwe ari mu kiganiro tereriki ca RPA. Bertin Gahungu yarishikiye kuri RPA kuraba vy'ukuri aho yarari. Hari haciye rero misi mw'iperereza yabwirwa ko adashobora kuba mu gihugu, ubwo yavugaga Pacifique Ninahazwe. Aho kuri RPA Bertin Gahungu yarahaje aca arasubira inyuma kurondera umutahe wo gufata Pacifique Ninahazwe, aca agaruka asanga rero Pacifique Ninahazwe yahavuye. Mu minsi rero yakurikiye, Pacifique Ninahazwe yagumye aronka amakuru avuga ko Bertin Gahungu yagendana umutahe wo kumufata. Nyuma rero y'igandagura rya General Adolphe Nshimirimana, Bertin Gahungu nawe akavuga ko yakoresheje inama mw'iperereza. Muri iyo nama rero harafashwe ingingo yo kwica Pacifique Ninahazwe, basanga ntibazi iyo yarari, baca bavuga Vital Nshimirimana nawe baramubura. Niho rero bahitamo kwica Petero Claver Mbonimpa, ariko Imana irabahinyuza irakinga Petero Claver Mbonimpa na n'ubu n'umutama avuga rikijana mu gihugu c'u Burundi. Ubuzima rero ngo ni ishuri ridasanzwe rya kaminuza. Wahoze yicaga kiza uyu munsi abarizwa ngo aho yahoze akubitira abandi. Wabonye Bertin Gahungu mu myaka iheze yopfuye yibajije ko nawe yofungiye mu kibanza cagenewe abo yise abansi b'igihugu. Tumwifurije gukubitwa nk'uko yakubiswe abandi, tumwifurije kubohwa akabido kuzuye amazi ku magara nk'uko yabikoreye abandi, tumwifurije kurenganywa nk'uko yarenganije abandi. Niba ari icaha yagirizwa amategeko nakore. Niko rero Pacifique Ninahazwe avuga, ariko akarenza agira ati ivyo yari akwiye kubazwa vyo ni vyinshi, ariko ntitwiteze ko ari vyo yafatiwe abamufashe basanze nabo ari vyo bakora. Ku rundi ruhande rero hari Colonel Moise arakaza bataziranyeganyega, nawe yinjiye ibohero rikuru rya Burundi. Ntibizwi neza ko nawe yoba yaracira urubanza nk'uko vyagenze ku bakozi baherutse gufatwa n'igitoro c'amagendo. Kuva rero kwigenekezo rya 17 ukwezi k'umunani, Nyeganyega yari mu gasho kuri police judiciaire Bujumbura. Police Nyeganyega rero yarakoze amabata avugwa mu makomine menshi y'u Burundi, aho yarongoye igipolisi yarisha abanyagihugu benshi, ariko ntiyigeze bibazwa, kigamba ko bashigikiwe n'abategetsi bo hejuru harimo na President Varisito Ndayishimiye. Muri komine Kabarore mu ntara ya Kayanza rero hari abo yishe abagiriza rudandaza rw'amagendo rw'ikawa, none nawe yinjiye mu bohe nyororo yagirizwa rudandaza rw'amagendo y'ibitoro. Colonel arakaza rero nk'uko ikinyamakuru SOS Media Burundi kivyandika, kivuga ko afunzwe yagirizwa urudandaza rw'amagendo rw'igitoro no kugerageza kwica n'akababaro kuduhana kibonekeza mu butegetsi. Kuwa 19 Myandagaro rero niho Colonel de Police Moise arakaza bataziranyega yahagaritswe i Bujumbura, haca arungikwa mu ibohero rikuru ry'uburi mu ntara ya Burunga n'umanuko bw'igihugu, hakurikiranwa ko ivyaha vyo guhungabanya ubutunzi bw'igihugu no kugerageza kwica. Bituma rero ukudahanwa kuvugwa ko vyinshi mu nzego z'umutekano z'u Burundi. N'intwazagabo nkuru rero yahagaritswe n'ubutungane. Ikinyamakuru SOS Media Burundi kivuga ko ihagarikwa rya Colonel arakaza azwi nabi mu gipolisi c'u Burundi ryatangaje benshi mu bakurikiranira hafi amakuru hajanye n'agateka kazira muntu hamwe n'umutekano mu gihugu c'u Burundi. Kumwe amasoko mu butungane, SOS Media Burundi ivuga ko yahagaritswe kuwa 14 Myandagaro i Bujumbura ku mutahe w'umushikirizamanza kizigenza Republika ku kirasena y'iyungurizo ya Burundi. Va kuwa mbere rero wa 18 Myandagaro akaba afungiye mu ibohero rikuru rya Bururi. Kuwa kabiri wa 19 Myandagaro Colonel arakaza yumvirijwe n'icariho c'umushikirizamanza kizigenzo wa sentare y'iyungurizo rya Bururi, hemezwa ingingo y'ifungwa ryiwe, uri akaba afungiye mu ibohero rikuru rya Bururi kuva ku muhingamo umunsi w'ejo. Colonel arakaza rero akaba yagirizwa ivyaha bibiri, harimwo guhungabanya ubutunzi bw'igihugu no kugerageza kwica. Babiri mu bakozi biwe rero bakaba bikekwa ko bakorana amagendo, bakaba bafungiye mu ibohero rikuru rya Murembwe, aho ni mu Rumonge, baciriwe gufungwa umwaka hamwe n'ibindi bihano. Mbere yo guhagarikwa, Colonel arakaza nabo bagirizwa icaha kimwe bari batwaye imodoka y'igitoro kingana n'amaritiro 500. Urundi rukaba bumaze amezi ashika 56 buri mu bukene bw'igitoro. Abakozi ba leta rero benshi bariko baradandaza ico gitoro c'amagendo kiva muri Republika Iharanira Rusange ya Kongo canke Tanzania, ibihugu bibanye vy'u Burundi. Igiciro rero mu kinywabi kikaba gishobora no kwigwiza incuro zitanu n'igiciro ca leta yashizeho. Abajejwe intwaro n'igipolisi rero kaba bamaze iminsi bafatwa bagizwe ivyo vyaha nyene, mu nyuma rero bakarekurwa rimwe na rimwe mu buryo butamenyekana, bagaca rero bashirwa
gushikirwa mu yandi mabanga. Kuw'Imana uheze rero urugo rw'intwazagabo rwarasaswe ibintu vyinshi birafatwa ariko nta na kimwe cigeze gitangazwa ku bijanye n'ivyafashwe co kimwe n'isakwa ry'ingo zibiri z'ababanyi biwe basanzwe banyonga amapikipiki. Koloneli arakaza rero akaba abana n'abakenyezi babiri mu nzu imwe yoba yahora anyegeza mu nzu yiwe bitoro yaguze muri Tanzania mu masoko yo mu ntwari Ryanza mu ntara ya Burunga. Kahise rero karangwa n'ivyaha bikomeye. SOS Media Burundi ivuga ko atari irya mbere izina rya Koloneli arakaza rivuzwe mu bakomeye y'amashirahamwe yigenga n'abanyagihugu bamaze imyaka myinshi bamwagiriza amabi yakoze ajaye no kunyuruza abanyagihugu n'ubundi bubisha ariko gushika ubu ntiyari bwigere akurikiranwa n'ubutegetsi. Akenshi intwazagabo zikezwe ko ivyaha ntibihanwa ubu rero ngo nahanwe vy'ukuri ku mabi yagirizwa. Niko bishikirizwa n'umwe mu banyagihugu b'i Bururi adondagura akababaro abanyagihugu benshi basangiye kubera nyeganyega. Mu rubanza rero rucunzwe cane kuko kiretse ivyo Harakaza yakoze ubwiwe. Rubanza rwa Harakaza rwerekanye umuco bukarwiga kuri urudandazwa rw'ibitoro bigatuma no kwibaza ku bushobozi bw'ubutungane bw'u Burundi kugira ngo bushobore kurinda igitsure c'abanyepolitike n'inzego z'umutekano. Amashirahamwe yigenga n'abanyagihugu rero kabarindiriye urubanza rw'akababaro, urubanza rwiza rukazokwerekana ukudahana. Niko rero amashirahamwe menshi yaharanira agateka kazina muntu yongera ko intambwe rero zikurikira zo kurikiranirwa hafi kuko urwo rubanza rurashobora kuba intambwe y'urugamba rwo kurwanya kudahana intwazagabo nkuru z'u Burundi. Mwavyumvirije rero ko hari intwazagabo zikomeye cane ziri mu ibohero havuyeho wahoze ari umushikiranganje wa mbere General Alain Guillaume Bunyoni, hakariho Desire w'amahoro yari Koloneli Moise Arakaza nawe bataziranyeganyega twabwiye ko yafashwe na General de Brigade Bertin Gahungu nawe akaba afungiwe mu iperereza kubera amatoza ariko arakorwako. Reka rero tube duhereje ngaha basabe kugira ngo ntimuze gucikwa mu yandi makuru tuza kubashikiriza kuri iyi mbonesha kuri ya Hejuru TV. Mane bahezegere fyonda kuri subscribe canke sabone niba utari wafyonda ko wibuke no kubisangiza bagenzi bawe kugira badacikwa n'amakuru yose kandi menshi hamwe n'ibiganiro tubashikiriza minsi yose bigaruka ku ngingo zigiye zitandukanye. Mane bahezegere.